түтүү күнүнен күндү сакабыт сирен олохтоохтора. Бүгүн терген бири бул Жукускайдагы ботаническая саттын таксыга. Эхини кытары мен ытаачы Астра Скрыбыкина, онна оператор Александр Жуков. Том бу атырджа хайын 2 сонна үхүс күннерегер Жукускайдагы ботаническая сад төрүттөн мите 6 сылын көрсө. Кутугу даналар эбетер нучылыт така северный лилийден фестиваль чертитнен экскурсия ытылла турар. Ол туынан билеген бияка сихри кепсияга естественный наука кандидата Екатерина Александровна Афанасьева. Үтөкүнне. Бу экскурсия туынан токтог ытылларын бияка багасты билгенерен до. Бүгүннөрүнгө бихи юбилей битинен себиэстен анаха чугай мероприятиең ортубут улахан дарэхинне батсаат үрдүнөн хастагана участокка кирен экскурсияга хаджак кытын сөп дендрарий көрүйөк кытын сөп лилия участогун көрүйөк кытын сөп губацветнайндарден этимиата аймактарын участогун көрүйөк кытын сөп бихиге айылга бытыгар үйүнөр үнээлер участоктары природная флора ден он көрөгөт үнэ эмтех үнээлер участоктарын көрүйөк кытын сөп уонна кандыкта Хылдагар чечери турар аранжерея бутын кейен көрек құтын сөп. Иті участоктары бардын кереген бир күнге көрек қайып, экскурсия ұхына балтара час, икі час көрдік болар. Оғынна қамар тұққыт ұрақ тарастаяниағы балтара километр, 2 километр көрдік болар. Дәу біременен көрімдерілері? 2 час балтара час көрдік. Бир коллекцияға Хөрүннән хүрбе мүнүтө 30 мүнүтө ханжаачылар. Бүлі кәпсейлер айдалара харцкаға түхәлдер әлбәқ болын. Онына бүлі экскурсовод ғынычы кәпсейін бардын. Агротехникатын кәпсәтчі, қанды көріңнер бағаларын, сорттар бағаларын, оны бардын зейлі кәпсейлі экскурсовод. Экскурсовод бұд бейінгі научный сотрудниктар бұд, бәлерін коллекцияларын куратордара, олейін зейлі бардын ғачудік ғыныян кәпсәтчілер. Ата бу кыз бидди терген күрүн кергеле бияка бу үйнөйлер бит себепке раз көрүнмөрү болалар де ата бу Жукускайдагы ботаническая сад бу үйнөйлер раз сорттарын үйнөрөр жаңы билгендерер жаңы билгендеринен онун аттан карыстабуллак сыхыны эңеренинен билдер буллага де ата буланы бу сарданалар кандык сорттар барын билген бияка билгендерен да онун Холобра тох саллах сорок тахты холобра бу манык үндүрөнгит. Бу коллекцияны биги 16 саллахтан мунинен терен тохтан барынды бут оңорон барынды бут бу аяк сылы хигер бачыга улахан коллекция болду. Билинги тургунан агонча сорт бар бу азиатская лилиялар. Оны таханан блырыңаттан ала гибриды ден сорттары направлениялары тохтан барынды бут үйрөтөн барынды бут. Атын сорттар биега улахандык атын группалар биега улахандык атан кыстаба Мен баробалы хинжи бұп бұд. Азиатскайдар, группа азиатских ден, наши дүк ыстылары бит, онна ла гибридтары бұхаңа бастыка хыл бұтын кыстатан бұд, бұхаңа результаты ланыр бит. Сылбы сорып бұткен бұ бігінге айылға бұдар тайыстымны бұдын тұлы ұқтақтар, үлі ұқтақтар, танчы кысты ұқтақтар. Онна бұ бігінге ити хайым бұдын тұлыен, өтіққанна наға ити кәмінге түргенні хевеккелен бүтәлілер, әбетар білі наға ити боллағына хевеккелерін бұраған көвер үнәйлер әме балдыр. Ол онық бол баққа бігінге ити бүтін тұмны бұдын бардын тұлыен бігі наға жүндік сылынақсын хевеккелек тәқтір. Онна туға хөрінен надияр бол жоқ бұд бігені үшөйдік тарғанық тақтар, разны жәнелер үшөйін болуқтақ. Антон, холобра бу манна кебеккене бу билин манна көрөгөт истагат. Антон, атын кехида холобра бэталан олордон хаппулага ди. Олордон аа. Көрүү тести та хайдагы биле. Тогоро сор, тогоро кутан уурдагы ту та манна. Антон, туга көрүү та харайыта туох наа устуга хоксу туох судургу хагыс. Туох хаска халаан уута иңмеп болоктаг, сырдык күннөхөр болоктаг. Сүрінен білі сұсық көмі жыны ғоқта, олық сұсық келбәтінген тұспаға атшақтан көрілен бігі ол хенгірлерді бұд. Олының тұқты бұд сөбелі бұд. Атаққанан бұл Луковичнен боланынар, пырей тұқ селі хегер олық бағай таранынар олық кәнеге кәқтан әбәккелі әп олан бар атшынар. Тұғын білім бейінді ғаны сұсық үйінлер бәкке, растайнетін Отутчыка хүрбетте кроссвордтары 15 сантиметр кардыланын оларды толуу бут. Онна сылын аксын билебелери такка тураллар, анелби тураллар, олихин
түйет бес сылынан кеннері олғиттен қостон, суен таран, әргер біттері бараған баран аңыттаны бір дұққанады атын ерге. Хеп, онтан оғырдуыта болағанна стандартнай себеккелер үйнәйлерге қайындақ оғырдуыт ол күрдік. Аңғатық қанердің тарана азотынай тұғы беребет, оғырдуыны беребет. Үксін мені болағанна перегноин болатшы. Хеп, онтан бұтонаның тұрдағына минеральный комплекс, минеральный удобрений беребет. Оның хебеккелен біттағына фосфорно-калийный удобрений беребет. Бұл үс кемге тұқтубыт. Он для профилактики, профилактика блигарын утары тоқ күтабыт, фитоспорин. Нағашы препарат бар, фитоспорин күтабыт. Он тұқай бұт қараджы хүннәк боларын бұғытынан білі, хебеккелен тұрар кәмінгер үрдер көп баппын білі аллары әсерінден күтабыт. Иде лилия бәйті специфическай ұрылақ болар. Тоқ луковицитігер берілер, сірттен келі тұра, тұрақынан білі батритиоз, фузариоз ден бактериялар тоқтар грибные заболевания болды, ұрылар болды, олар болды, сірге балылар. Оны бейхайындақтығанар қық бұсы, олығын болды, білі тұғынан профилактика ғорымдық сірбітін бейінге сайынлар тұрақтақ бұд. Были тугун восстанавливаем плодородие. Антон, бу бейте холобра тэгэр бах семена лордо гуттам анна тахсарай холобра хрохтора такваттар ним болода. Хух бу семеннан барбаттар тух бар сортовой үнэйлер барта тугунан бараллар бульбачканнан бараллар эбетер били деткалара тухтан. Бу бар бульбачка кодорор боллах бидна. Хорох сорттар тұғынан қондықтырығыр, хебердіқтырың қондықтырығыр бұл маңдық детки луковицы ден аттығы бұл, әді әвітір бульбачка, әвітір бульбилды, бұл маңдық тағар алыр, олары білі ұлан бұд, олары да толуы бұд, әвітір болдағына луковица білі сылын айы түрен, үкі болыр, үс болыр, әвітір болдағына над луковичның деткіден олады луковицы үрдігіріме оғой бұғыны түрді әтші, чешуйками луковиц, микроколональное размножение, он были черенкование, выкрученными черенками, где намеры до уж двух сторон им было найти. А мы просто идем бульбочка на, он были делением луковица. Ага. А там что на были ген себе килер бит, просто бах сорт дахтер где. Мне там каракаралан были не рандом хаста, а тараки мне не. Хеб, сюрнем был на ландшафтный дизайнер, да, любитель были, я бакин таптан, олар дочилар биинги сюрнем жүнүн көрөбүт бастан, ондон төрдүкүн вакт дахтерин көрөбү көрөгү көрдүк хорок сорттар олог ухуттар метрага тие балар хорок сорттар болог бучка айектар, биен сантиметрдан үрдөбөттер. Бігі жүхінің көрөбіт, ұхының көрөбіт, онына хебеккелер болжағын көрөбіт. Хебеккелер болжағынан олан көріндіқ бүдінен бігінгі бұл сартовой лилиялар бұд отыйын хүрбәтеттен хағалан, бұл атыржақ ұйын 15-гер хүрбәтегер дері хебеккелерлер. Оны болдағына олан көріндіққа хүн ұхын көрдіқ ғынан баран бір сорт, қолабыр бұл сибирячка ден. Сорт, әбетер бұ находқа ден сорт, қолабыратын көрдіққа, бір сорт үрінен үкінен дәлі үстінен дәлі хебеккелер. Бұның бүтін қалыр. Ол хен оны бүгінгі білі хебеккелер көрің мүтін арайында ұхатары бұд, ранне васырока білі әрдеті әңгі хебеккелер ала бұд. Көрің өрі бұ вишынка ден сорт, бұ вишынка ден сорт көрінгі күрдік ұжы бұ хебеккелен бүтті. Бұ уантан таққа, бір ұмнасқа уантан таққа хебеккелер. Бұ аллар аңғыттан бүкін хебеккелен, хебеккелен бұ олық үрдігер қалылыр. Бұ олық саамай бастықы көрің мүт. Вишынка ден сорт. Бүкіні отыйын хүрбәтеттен хағалан, бұ атырджа қайын бастықы тігер ұжекін хебеккелен бүтір. Онтан бұ көрер бұ находқа, бұ сибирячка, бұ среднего срока, бұ ортоқы болжық. Көрігі құрды білген массав хебеккелен тұралар, өлгімнің хебеккелен тұралар. Онтан бұ көрің бүтәк кем бұ Ксения ден сорт бар, бұ ханға бұ үлірі күн ханға тұлы бұта, оны бұ Мария ден сорт, бұ ханға тұлынна. Көрдігі үт бұ? Бұ ханға тұлын әрелер. Бұл үйім болағаны бұ болжықтырынан білі арартан, ұлыққа хөп жүхіндерінен көрөбіт, болжықтырынан көрдің ұхындарынан көрөбіт, бігігі тергенмедін қойыққы хөбеккенінен кергеді әкпітін сөп. Тойтаққаны қойыққы хөбекке мұнагалетіне білі әлбәқылдағы үнелерге ағайық болар. Үксін болағынан бігігі олықтағы мұнагалетіне әлбәқылдағы үнелер бі
бесигар отуин хангатагар хевеккилиллер. Ыгамуин хангатагар бүтү хегер хевеккилиллер. Олихим боллана бу отуин бүтүтүгар атырджах игар болох окурандык болор. Тухпут. Участок бут олихин. Анын бихи толорамын билиллерден толорам берех бутун сөп. Лилениктерден толорам берех бутун сөп. Тух поздний летний цветущий ден группа болор боллан же хайын хойк хевеккилер. Ушаглайтар боллакка. Онтон жон Сергей жон көрөр сорттара хамы бели тоқка букетка экскур тоқка выставкага турордакка бу айлита ден сорттар бехле бехре бели латчы. Эм тоқканнан бели бели теллеген турара хебекке телбага жон карага хурдагын барагалар. Бу Волхова ден сорт эми тоқ Гей харагар хурдагын барагалар ярга бели чалы хевеккелах бу тохтаг жерген хевеккелах бул хурдагын ки харагар барагалды. Хорох сорттар бели букетка басалар, хорох сорттар бели ландшафтный дизайн, да цветник басалар, басалар. А то хлебра букет букет кендере кайдак булалар да мына кылгас булалар да. Букет кабуллагана тухтан хүрүннән тек кабуллагана букет хебеккеләре ухун болохтарына да билүн охтара хун тайтакканы биле букетка 5-6 сантиметр алабыт хеп аны бу луковицабытын эбин дактар хайнар болохтара же итәлләр хаталлар хеп ул хин бу ыллахбытна 5 сантиметр ыллахбытна кини аллара төгөрсө эбин дак калына да ахыр эбин дага хеп ул хин Ухногус тохтар сорттар басалар, элбеха беккелях полохтарынан да. Онна букетка обыч алар боллах бадынан бихеге үксюн маннык бутона краскаланнан, акрашынны бутон стадияға бұлы срескалан урабыд. Холодильника иккенен дейлі наға шүддік ағылла бакка тұралар абид, білі каркаралан ағылланнар. Онна білі... Ол бұстанан баран? Бұғылан баран. Бұғылан баран хөрюн хебекке холодильникар плюс 3, плюс 5. Температура тұрақтарын сөп. Сөп, күнді көрәтшілер білен қылғыз реклама тоқтанылық бұд, ол кәтті неме қалғы хебекелердің кітті білсе әне яқ бұд. Те күнді көрәтшілер қалғы беребетін салғы бұд, білен бұллаған аттан хебекелердің кітті ме білсе әне яқ бұд. Бұ, харданы хебекелерден хамай хәдақ көріңе қандық болары? Азиатский алилиялар сүрүннән ден биле хедах көрүңнәрен ден иностранны селекциялар болуқтарын сөп. Онны болданын биле бульбачканнан тарған макка биле матан бульбачка бер бәт көрүңнәр бейеға. Қолабур болдағанын бұл Саули Смейт ден бұл латвийская селекция. Бұл жүй хевеккелән бетті, болуқ армия әрдетәңі хевекке. Аха, тоқ бульбачка берін бет. Ол сорт белый безмолвия ден, еті маған сорт. Мен бульбачка олық берін бет, еті олық ағаяқ. Жонго били тиер агаях. Онна бу ами прата ден ами иностранный селекция. Бу прата ден оранжевый сорт. Ата бу ханави? Бу баллагана аты тухтара сорттара. Бу эл дива ден сорт турал, онна бу онна ден сорт бар. Били мағыңа атылыр азиатская лилиялары бу. Бияға кыстылар абит хоқту демен бил. Араз группаны бардан бұппыт. Восточный индар, трубчатый, орлеанские. Асу видовой лилиялар бұтын, видовойдар бұл үйен қал бұттыра. Бұ азиатскайдар болдана бұ икі сорт өлі бүте. Оның ағалар бұйын тұннақ туралылар. Бұлі мағынтан ұл бұт азиатскай лилиялар. Онтан ол туралылар кем восточнайдар, трубчатайдар, ол ұлғанды бұлі тұханға туралылар де. Бұда? Аңға. Восточнайдар. Болдағаны қыстап батағым. Хирге қостан оламын білі қаранелешеға ұрам баран тоқтады. Нөме тоқтуыр әбет. Луковица обработкалық қанан дебет. Хорық луковицаларын білі ғытыян қалбыттар әді. Үлі яғынден бұл бата ғыты яғынден. Оның білі қаранеледен өпкі табық қанан дебет. Атак бұланы тоқ луковицаның бейінге қаладелінікі тоқты қыстадық бүтінсі білі мәнің бейі қыстават, хедақ білі ғарақан ғаналақ тоқтары сорттары. Білі восточнайындар, тұрупчатайындар, бейі қыставаттыр, олары күйін төрен алабыд, күрдабы қатарабыд, ұйабыд, Максимға ғатыра түйек қанады, күрдан баран, күмағыңы сулық қанады. Әбетір мұққа хулан баран білі красикте хауыз болар баларын. Ұлған ұтығы ұқпаққа. Оны халапаңға жүндік ұпаковкалан баран, хулан баран, халадилінік аларанға болқадығы, фруктовы шапоқтығыр, ұрамы қысадық бұдың сөп.
Оны бияға біле, әлбәқ тоқтан да болы, местен ада олы, тоқа хранилишаға ұр бұп бұд, хранилиша бұд, картошка хранилишата, тоқа бұд, лилиялар көбе оға бұд, арейдағына тұмны ғос болуқтаға бұд. Ата бұл қандық дойдуларыттан кәт біттерей дейінен мәсі? Бо ексун бо корр сорттарингат тох Мичуринскай опытная станция Киреева Маргарита Филипповна ден сүрүнен үлелебит тох учуанай кини тохтара үренечилре кини ага оңорбут сорттара. Онтан Саракапудова Ольга Анатольевна ден Москвага блин үлелихинчер кини сорттара баллар. Онна Барнаултан Мохина Ольга Александровна ден тох амен сельского хозяйства институт туга. Сотрудника үлейді, кендер сорттара. Хәп-хәп. Онтан, құлабыратты бұл көріндерінен, көстілерінен, ұхын қылға сәрәден бол баққыт. Оны сәт оқ ұратылақтары бұл ғаттан әліккелерді әлейліпті? Көріңгі көріндің бұл кендер тоқтақтар, білі әбіріндәқтар, крапин кеден аттақ болық бүтші. Бұл крапинкалары арас тоқтақ болыр. Хорықтор крапинкалары бұл толыру, әмінеқтарігер, әліпіс тоқтарғыр толыру бар бұл. Хорықторғы білі ағаяқ болар, төбәтінгер. Хорықтор болығаны білі үштірих тақ болалар, хорықтор үкі жүгінәқ болалар. Хорықтор болағаннан білі олық бейріккері хебеккелі әйбілі тоқтақ болалар, қарапинкалақ болалар. Онтан болағаннан бұл хебеккебет направление. Та кемірі өйе көрін тұрар, кемірі ойығы ғығар көрін тұрар, кемірі бұл аллара көрін тұрар. Бұл көрірге көрдің бұл иностранный тоқтары селекция сорттары. Кем? Перл Джессика, Перл Стейси ден бұл. Ойық ғығыр көрін тұрар сорттар тұралар. Ондан бұл жоға эпизодин иностранный селекция сорда бұл үйе көрін тұрар. Бұндан маран көрбіт бейшін қабыт, кені білі қабысты бұл қысуғата дейбі көрді қалара білі нәуе тұрар. Ондан білі хевеккелерін туға тәлі ете болдаған деп. Хорықтар болдан бұл күудіра көрдің мәнің әрелелер. Бұл чалма болан таққалар, чалма ведіне, хорықтар болдағына кубак құрдық болан тұралар. Ол білі ұлыған тәр ағасы бәкке бейді? Ағасы бәкке бейді. Хорықтар болдағынан білі үзвес жаттығынан білі ұлыс құрдық тұқтан тұралар. Тәнеген тұралар. Білі маран көрбіт айлетінен тұқпыдым үзвес жаттығынан тұқа керір білі мәнің тәлден тұрар. Кубка видіне, чаша видіне рақсалар. Оны білі білден тұрар жүгінерден рақсалар. Онта бұл тұқтарға, мағығынларға те бұтон ең оңырылырғар. Бұтонлық бүкет ең оңырылырғар. Қанықтары қаячылары, хамай? Оттан, тұқ, мен білі өреті бүгітінен көріндіққа, бұл ристен бұл сорт кей қарағарына ғабырағалылар, бұл ұқы яркай. Оны болан букетка, бұл туға сәбірінде әмінеғанен болан болан деге, бұл лепестога тоқпы ұстойчығой бұл хұрық лепестоктар білін аға тоқтар, әлжаным тұғалар. Құрып көйдерді? Бұл алғасқатарен ас бұп бұд, бұл тұға түйен қалып бұд, бұл бүгін аңа тұлылы бұд сөйекке. Көрдіққа олата боланын бұл кене букетка ұжы арайдағыны ұсты қоғыс. Тұқтырға көрірінгі. Ол ең сүрін букетка білім астағы хевекке аңы ағылынырын дағына кен ұдыққын. Әбетерін боланы кем өйдір, кем білер олық туғынан көрінді өтшілер. Закрытые бутоны. Ағылалик бутоны көрді өнілі өтшілер букетка. Бұманлық хевеккелерге де? Өтшіні боланы білі бұғанылын ұлаққына жиағар кілін білі вазаға тұқтыртылдыр. Оны болағаны өсі букет сүрпризімден тұқтатшы бұд, оңыратшы бұд білі тылдан тұралары бір жүхін. Ондан болағаны білі бұт орынан болағаны арасы жүхінлері оған көйеген, ондан болағаны жиағар дейбедің асынығыр атын тұқтыр. Жүхін таққа болып тылы болып болатшы, ол енің жондыр наға соға өтшілер, оны білі наға соға өтшілер. Сылын білетеді, бәй алтын сылғыр аналлақ әме бұстап көтір әйім болар де? Атырынша қайын бәхес алты үш көніңгер Петровского 2, Петровского 2 тегер, Якутский научный центр 7 тегер, бәйге олақан тәрәхін әті оңыр орғын жабыд.
Белем не нахенчабут. Бегес чихлага усюрин мероприятия та болар. Алтас чихлага выставка та он на фотозона та та халар. Калгасты кепсир болар каманник. Бегес чихлага отут мантан бегеги бу бахан аламот отут сор дукар дуребит. Оланна отут сор бут этикет калах болар. Вазага бахылдан тураллар. Ким түртте вита кас сыллақы түртте мите характеристика та түхе ухуна хебеткелер болжағы. Татақана бу сорттары бу тухтары лилиялары бегеги бахан аламот тухкога бут. Халадильник каура бут. Оннан били айлықыға бу билинге кемге хебеккелен бүппіт сорт. Тарем бихи анра были тока калар дах пече, сахараниган дах пече, хебекеле пекевит, оно были вазгатран тохта тулах дах. Оно таханан фотозона бар болар, оно таханан конкурс поготонго робот. Тох конкурс тра? Конкурс дизайна цветников тен, ола тен были лилиана туханан нарель бахсаллах юнеллер цветником роботран кайдарин картскагатаннер. Ол конкурса ол республиканская, республикаттан баркыттықтарын сөп. Оны тағанан конкурс флористов бар. Краса Якутиден олатыр флористар скорат үрдігер үлелер себекке мағағынлара. Бұ бігеге срезка бұтында, бігеге сорттар бұтын инженер тоқ бар батсатқы үйіміт. Стафажные растения волар болдахтаран дитек тоқ бар зелень тоқ бар были от кёх крахова хэвид дахтарин жамит тут тарты бут онно кеннер онно бэлэрэ бэлэрэ фантазиялар гор букет эвэтар композицион оролар онно мэкюрэх бар он онно таханан тоқ мы рисуем лилиден оғылырго анан имбелит оғылырго анан конкурс оңыр дубыт республиканский репутационный центр кыттахамыт конкурс тарин дебит оғылырго анан пристар бит на шөйіндер спонсордар бітін үмек үрдүйін жабыт. Бағалысты кәлін, бағалысты күттін. Оны тағанан екі семинар болар, екі темаға. Бері болағына агротехника лилийден. Лилиялар білес бұ сорттар бітін қайтақ көрір бі, қарайын бі, қайтақ сорттар бі, қабас салыларын қайтақ бұл өнерек бітін сөвінден. Оны екі семинар бұт, бұ бігеге лилиялар бітін тоғанан. Сезон нағы тоқ біле сайынғы срезка болар болдайынде. Тоқ букекка аналлақ, оны тұтубын біле ұрытан көпсен. Бір ханға қайысқа агропромышленный направленияға бір қайысқа боларын құрдық. Он тоқ лабораты үрелерін үте қарт конкурс көптіптар, қартысқа, дүрухиддар. Сені қандай талары кімдер? Положение биологии сайт потому что институт биологии сайт ты карбаран на кирен без сектарен сеп, эвитерн был лагана ватсап на тарга попут, олон на положение там был он корректорен сеп, он на тоа электронная почта га на уилайдер. Сеп, он на тон колобра хил се а тон сорду олордар был на хату. Тоғы бігені болдарына білім батсад, батсад қарданан бәй-бәлі бітін күттен білі бігеге сортудың тұқты мәнінде әбіт. Атастаға бұд. Оны бұдан өлбетелер мүхірдәғін бігеға сіваз қатаққанлар, бігеға майықаманлық сорт бар, атастағы қайын, майықаманлық сорт бар, мәнінде қайыннен таққалар. Бұлырын Оренбургтан хүрбәтчегі сорт келбеті, оннан бұйыл әме Красный Арскаттан бір түші таққа бұда, әме сортқа тоқты атастаға бітті. Ол әнінің Мичуринскайттан отучығы сорт келбеті. Ол көрдің білі қарқалан білі сорт бұда әбілбәне ер. Москваттан главный ботанический сад әме тоқтыры мен тоқтырыны бұттыры бігеға. Көріңлеріні бұттыры. Ата бұл күрдің наға шығай тұққа ғырытты бұр білісті бейді бұ ғарданылары күтті, ғарданы көріңдерін күтті. Сәп, бігеге бұл бүгін жоқ ұсқайда ботанический сад күгіл жетті аты бұд, кәлер береге көрсі жаққа дейді.